Organizasaun Sentru Uniaun Nasionál Tékniku Dezenvolvimentu Timor-Leste halo reflesaun ba loron konsulta populár 30 de agostu tinan 1999 ba dala 26, ho tema Sensibiliza no Konsiensializa Istória Loron Konsulta Populár ba Joven Foin-sa'e sira, hodi kuda espíritu nasionalizmu, patriotizmu, ba hametin unidade no amizade, hodi kontinua luta ba libertasaun povu. Atividade ne'e hala'o iha aldeia 4 de Setembru, suku Comoro, Dili, Tersa ne'e. Prezidente Komisaun Organizadora informa, liuhusi sensibilizasaun ne'e, fanu joven foin-sa'e sira hodi hatene kle'an no kuda sentimentu patriotizmu kona-ba luta libertasaun nasionál. I além de parte mós, ema dehan juventude mós, ema dehan kontribui ba iha violénsia konflitu. Entaun, ho eventu sira hanesan ne'e, ita husi ita-nia membru governu liuliu, husi reprezenta husi Sekretáriu Estadu Veteranu, PAN munisípiu, bele mai sensibiliza no konsiensializasaun istória loron konsulta populár ne'e ba sira, atu nune'e joven bele nakonu ho memória istória, hodi konsolida espíritu nasionalizmu, konsolida espíritu patriotizmu ne'e, bele ba oin misaun saida mak sira atu hala'o maka kontinua ba libertasaun ba povu, liuliu kontribui iha prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste. Ida-ne'e maka mais importante. Bainhira ita komemora data istórika ida-ne'e, ita tenke mai husik hela memória istórika ida-ne'e ba jerasaun foun sira, para depois kesi metin sira atu aban-bainrua sira bele kontinua nafatin sira-nia misaun hanesan jerasaun foun, atu bele banati tuir nafatin istória luta ba libertasaun da pátria nian. Depois da libertasaun da pátria, maka sei tama ba libertasaun do povu. Tuir tópiku ne'ebé iha, hateten katak atu ko'alia kona-ba papél FALINTIL iha prosesu luta libertasaun da pátria, hodi to'o mai iha prosesu da konsulta populár nian. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili husu ba jerasaun foun sira nafatin estuda, tanba foin-sa'e sira mak jerasaun kontinuadór hodi dezenvolve nasaun Timor-Leste. Tanba ne'e maka dia 30 de agostu ne'e hanesan loron importante ida. Ba, ohin sira-ne'ebá sira-nia tema, sira tema katak sensibilizasaun no konsiensializasaun para oinsá atu bele kuda ne'e espíritu patriotizmu no mós nasionalizmu. Liuliu ba joven sira, liuhusi oportunidade ne'e husu ba joven sira, imi ezerse imi-nia funsaun ho didi'ak, estuda. Tanba ita haree ita-nia lideransa, ita-nia maun-boot sira, ita-nia aman sira-ne'e komesa idade ba daudaun ona. Sira iha tempu ida sira sei husik hela ita. Entaun oinsá maka joven sira bele kontinua obra ne'ebé mak sira husik hela mai ita. Ho hanoin ida katak ba oin ita sei hadi'a di'ak liu sira. Líder komunitária iha suku Comoro hakarak pasa informasaun ne'e ba joven sira iha aldeia 14 iha suku Comoro. Presiza imi atu rona, haree no marka imi-nia prezensa. Karik eventu ne'e importante tebes ba imi atu hatene istória ita-nian. Liuliu istória sira 28 de novembru, 30 de agostu, no istória sira ne'ebé kona-ba 12 de novembru, ne'e istória sira ne'ebé presiza hatene. Presiza hatene no presiza fahe. I habela liután tanba ida-ne'e ba futuru. Entretantu, atividade reflesaun loron konsulta populár 30 de agostu, ho intensaun atu fó onra no dignifika fila fali ba vitória povu Timor-Leste nian, ne'ebé hakotu prosesu libertasaun pátria.